Zmiłuj sa na błeści Renę. Co te z kardynała robisz? Płysce głę! I łęgłę płyscył i do duńści płesł zemie. Spiantopyłk je dobry łejok, ale lechi łejc płet dunech. Cały kryjmdze weniściony ciej wam dzeta głę wspierała. Sam błer wiksimy znacieni i łen dobry je przejecel krzezioka i płelścich ksążant. Płekuj byłby w naszym kraju. A jak ni, to nowy łej na cały kryj jak mgła łebcygnie i waździnie ta na wieci i przeklanstwo waj spetky. To łen rzekł i mływa skóńcił i sa rozgłewer zaciny. Jeden dredzi mu powiedę. Wiera, wiele w niej je prawda.